Ngiyaqala ngiyaqabana nankosikazi wakho egameni lenkosi. Singomele kumele khona ahambe mfre shukela umhlobo. Lebhayile jethi nobisi egameni lenkosi. Nalapho shakura izindlela sengiyahamba ngiyempophomeni. Singomele mina wena uyakuleta emanzini egameni lenkosi. Mawungaya empophomeni kukhona okuyawuvula ngoba kunezinto zakho ezivalekayo eziyimali egameni lenkosi. Lapho kuba khona phambili nesithunywa kodwa angifane bhayi lejethi egameni lenkosi kusisi. Mina egameni lenkosi abe ngiyafisa ngoba lapha kuwe kunengilosi yayithunywa egameni lenkosi abe ngiyafisa ngiyiphakamisa ngokwamoya uyafuna izinto ebusuku mawulele emaphupho phinde kuba umuntu ophasitha abantu manje nenkinga yevulapha egameni lenkosi kumele ngamandla sengisinga ini umtholo kuwe mhlawumbe apho bese uyakhathala isikongole kuwe usebenzisa umuthi uzakusebenzela egameni lenkosi vele uzele kuphi ejimeni uzele kuphi eyimashweni phela bawukunabela abantu egameni lenkosi singomele abe ngiyokuya ngiyofendela ngababuhlalo bawashembe egameni lenkosi ngoba ngiyabona ukuthi ngiyakufika kumhlophe zonke iy'ndawo egameni lenkosi kubona idlozi eya emuva okuyidlozi esekhakini idlozi esebenzako idlozi sekekomama mama ngiyafenda amanzi ngoba ngiyawugcina kwasimo sekungoma nakuwe egameni lenkosi kumele uhleli ungayohlambula egameni lenkosi Tumule mina egameni lenkosi funa sikhuleke sikhuleke ngamandla ngoba lento engibona manje lento iyakudimada egameni lenkosi angazi umuntu obhisiwe nje sengibona kwamuntu ogcine uyezwa ngabantu bakufanise kanti ngoba uvela kaza mina ngiyaphezu kwakho ekukhumbule khona noma lento kunengozi efune kwazeka labuye empilweni yakhe kati lokho masheke kunekho kuye ezithunywa evalekayo egameni lenkosi uyokusinda nebumnyama lobukhona kunethunzi elikhona elihamba phambi kwakho manje kukhona umuntu obhekana nawe kukhona umuntu osenza wena angasiye wena lapho useningi uzawuphambana uyovele uzazibhekele egameni lenkosi yathi kule mina begcina kube nabantu bathi ayisoli akusiwe mani siyakufanisa sibani yona mani kube ayikubekayi bathi nokuthina ngulona egameni lenkosi bakwenza nomuntu ongasiye yena ngibona ukulimala empilweni yakho kanti izakwenza ikuzeleka uyasikhwama lefuna ngisifune nenkulumo yakhona evuka kini baba lapho zaba wena khona egameni lenkosi kubele angaze zomfeni ezibeni siyakunikele imali ezibeni sengifika ukuya impangele ngikubele ngijube thola igazi kanye nenyongo nobisi sengiyageza ngithina konke okubi umnyama kungahleli kumina ahambe nomfula egameni lenkosi kukhona kuyawuvuleka kuzobhekini isimo semali awusestawoti esembe uphahla ngaso